Fundasaun Mahin husu ba Ministériu Interiór atu kria mekanizmu ruma hodi kombate peska ilegál tasi Timor. Daudaun ne'e atividade peska ilegál kontinua buras iha tasi Timor, tanba Unidade Polísia Marítima menus fasilidade hodi bele kontrola tasi, liuliu iha parte kosta súl, maske Komandu Unidade Polísia Marítima koloka ona barku rápidu iha tasi parte Com nian, maibé labele responde ba nesesidade operasaun. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahin husu ba Ministériu Interiór atu kria mekanizmu ruma nune'e autoridade marítima bele kontrola tasi Timor ho másimu, no mós bele asegura rikusoin Timor nian iha tasi. Ita iha tinan 20 nia laran, se ró ilegál maka mai fasil tama iha ita-nia tasi Timor, ne'e primeiru ita-nia soberanu tasi ne'e la iha. Ne'e ka lae? Estragadu. Ne'e estragadu. Entaun, loloos ne'e, soberanu ne'e mais importante. Ita utiliza mekanizmu sira ne'ebé maka iha hodi fortifika ita-nia tasi. Rikusoin ida ne'ebé maka Maromak fó liuhusi tasi, i osan mina ne'ebé maka finansia ita-nia estadu ne'e mós husi tasi. Tanba sá maka labele iha vijilánsia maka'as iha tasi? Tanba sá maka labele iha mahein di'ak ba tasi ne'e para atu tasi ne'e bele seguru di'ak? I ema labele mai na'ok. Além de mina, nune'e mós rikusoin sira, ikan sira ne'ebé maka iha tasi laran ne'e. Ró ilegál kontinua nafatin invade ita-nia tasi tanba ita la iha mekanizmu ruma husi aspetu operasionál. La iha ita-nia ró seluk para atu bele sai vijilánsia di'ak, para atu bele kontrola seguransa tasi nian. Entaun ne'e ema bele mai i ninia implikasaun maka ita-nia soberanu tasi ne'e estragadu. Ró sira ne'ebé maka ita sosa husi Xina, aat hotu ona, oferta husi Portugal ho Koreia, aat hotu ona. Ita iha ró be ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e, mai ne'e la halo buat ida. Fundasaun Mahein mós kontinua rekomenda ba ministériu relevante sira atu kria kooperasaun estratéjiku ho parseiru sira iha nasaun membru ASEAN, nune'e bele asegura tasi Timor husi atividade ilegál sira. Atu utiliza kooperasaun sira ne'ebé maka iha, kooperasaun estratéjiku, kooperasaun istóriku, no kooperasaun viziñus ne'ebé maka iha, para oinsá bele asegura ita-nia tasi. Se lae ema mai ró sira-ne'e mai invade ita-nia tasi, ita haree de'it, ita la ida. I ninia impaktu ne'e mak ita lakon rikusoin sira iha tasi. Ida-ne'e ita iha ró navál mós la iha. Ne'ebé Ministériu Interiór la halo buat ida. Ministériu Interiór ne'e utiliza liuhusi Polísia Marina ne'e nia iha territóriu nasionál ne'e. Agora tasi ida be iha área territóriu internasionál, ita la iha mekanizmu ida, ita la iha ró husi navál para atu bá la kontrola iha ne'ebá. Ita husi GPS ne'ebé maka Ministériu Agrikultura iha, sira deteta katak dehan ró rua, tolu, haat, sira deteta de'it. Maibé ita la iha meius husi ita-nia Forsa Defeza Timor-Leste, no ita-nia Polísia Marina para atu bá halo buat ruma. Halo operasaun ruma, ró la iha ne'e. Ró aat hotu ona. Antes ne'e ministériu relevante sira halo ona koordenasaun, nune'e sei kria kondisaun ba UPMI hodi bele kombate atividade ilegál iha tasi parte Kosta Súl. Juliana Maria, GMN.